Terima kasih udah ngeklik video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Selamat menonton. Apa? Jadi dialognya ini antara mantu, mertua, sama bininya. Nah, ceritanya mantunya nih laki nih lagi nyiram pohon, kalau enggak lagi nanam pohon. Nah, mertuanya datang nih. Ceritanya mertuanya janda. Dia nanya gini ke mantunya lagi nanam pohon. "Tong, nanam apa?" "Nanam pohon." "Ini pohon apa nih yang bolong nih? Yang begini nih." "Itu janda bolongnya." Mulut tong, tong. Tentang gue janda dalam hati. Nah, terus nanya lagi nih. "Nah, kalau yang ini nih, yang panjang terus tajam ujungnya nih." "Oh, itu namanya lidah mertuanya." Dalam hatinya mantu begitu amat ya. Langsung bilang, "Lu jangan begitu, ngapa jadi mantu? Kalau ngomong seenak-enaknya aja." Nah, karena ribut, bininya keluar. "Apa sih nya ribut aja sama laki saya? Salah apa sih dia? Itu mulutnya kebangetan bener sama gue." Nah, kan? "Nah, kenapa sih? Itu segala pohonan lah disanding-sandingin ame janda, ame lidahnya mertua, kan kagak enak gua jadinya." "Emang apa sih bang, jangan begitu bang, gua cuma nanya nama pohon doang sama laki lu gitu." "Ah, yang benernya coba saya nanya bang, yang ini pohon apa?" "Itu pohon gelombang cinta neng." Tuh kagak sih nya, emang samanya lu berdua gitu. Akhirnya emaknya ngasih ke bininya, "Nih tanam nih, ini pohon apa lagi nya?" "Itu pohon lidah buaya, suruh lagi lu tanam." Nah, begitu tuh ceritanya kira-kira pendeknya. Nah, gimana, pada demen gak sama videonya? Kalau demen jangan lupa like-nya, jangan pelit-pelit. Sekian dulu videonya, nanti kita rekamin lagi. Assalamualaikum.